Zoo nkauj kawg os, xub tais no. Zoo nkauj tiag sab. Me nyuam mas dlej paug lug no dlej li. Mas mas ib ntxwb pob lawm. Zoo tag zog. Tooj kawg tau dlej mas zoo nkauj no xwb las. Peb muab dlej tam khoj peb yeej muaj no xwb os. Txhob kov me tub, txhob kov me tub. Ua cas muaj xub dlej nyob. Nkauj tag kev li yog. Tswj puas txheej. Tus ntawd peb muab dlej. Tsw paab dlej kawg ua qhov muag ab tag. Dlej laug, dlej laug. Tsawv maus kuj. Tsawv maus kuj. Tsis kuv ples tas txhawb txhua kuv. Tshaaj lawm, seb kom muab kiv kiv tshaaj lawm. Pliaj ko tag nrho, pliaj ko tag nrho es muab lo lub ko tshu los cov nram zoo nkauj lug. Ub, yus tsuag tsuag os, tab ua mus txhob qos loo na hos. Tej no plev hab mob. Tseem muaj nqa na, tuaj muaj kom puas. Muaj ob dlaim, peb dlaim xwb. Muaj no mas yam Hmoob hov ntawd pum mas tam tseeb muab zoo tas tab txoj me me ev lawm. Tshuav ob dlaim sau xwb xav koj yam. Tshu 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 ntswj, ntswj saib puas tu. Tu koj yam. Muab tsa tom koj lawm pab. Tau tiag. Yog. Tau tib tiag. Tso tas hab ne, tas ne. Nyob tso tas ntxhov hab xwb nyab. Neb tsis hais kom xab mas tso na. Tag ib ob hnub tiag tsev no. Cov ko nyuam qhuav tua kag lawm, nyob dlua kag tshab tshab mas hos. Ob, poob peb dlaim lawm na. Ntswj koj tas koj luag. Yog dlai qhov rooj mas coj. Rau tom no, rau tom no muab dlai, muab dlai, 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 dlai. Ib tug no pais los tau ces xau pem. Ntxwb foom es luag tseem muaj ntxwb ne. Koj twb tsis foom lawm es twb muaj tsis tau zas li. Ntxub has mas lub si ntej kuv foom lawm. Foom koj mas. Tes koj zoo zoo li. Tag tag os. Muab kib tes sib. Tag, zoo tag zej tag zog li yom. Foom nyog lawm no, ntxub foom kawg ntag. Vaj tawv, vaj tawv, vaj. Thiab lawv yeej tsis muaj vaj, hab nyob, tsis nyob av, nyob saum ntoo os. Quav dlaiv os, quav dlaiv. Tom no foob quav zug tom no tus, tes quav zug tom no tus. Ob kis. Tau 200 leej, tau 100 nyiaj coj mus ua teb no. Kuv muab tus cov qab ntxwb dlaim koj mèo lawm. No muaj 10 li xaj tau rau. Ib kis los yog? Ib kis los, ib kis tswj xwb pob. Tua los yog hlawv? Tua. Ua me tshuaj theej yeej. Tsis muab tes no pam los mas. Tsom qhov ntsuab sau tsheb xwb. Hlais xav paub. Ntsuab tsav pw koj tiag. Tab txoj qau mas khib tsav qau khib them hos. Ib kis plaub. Tau tes pob. Yuav rau nws pw hab tuaj. Nws pw tom qhov sub. Txoj mas puas lus na kaj ntug.